Som nu er som nu er lidt som nej. Så er man gældes jeg man Kan du how do you keep your your bunani like smelling fresh and smelling good? Ja bo. Cause I ain't thinking er na man chance bo. At time management man abo chelle man du nu fish. Like guys jeg general man man tik nugu fish. uza fish un nugu Like ni ja bo. natural. there's no way ukuthi nganuka i-pinapl or inganuka imango inuka vele ssegq lenawo yaziyoma azimajust to make sure ukuthi iklini yabo so ngzontshela mina awwami angisebenzela angazi abanye abanu ngzotshela ngawami awenza ukuthi obrothers bo bangisala emuva nokuthi igq inganuki kube iz ukuthi baye kumaftown so guys rule number one mina anon weylke tight Clothes and going to the tight and go a a tight and -yo, even if me go maybe guy one guy two in a month or guy three. Because about more going to tight, it very you know, even if you know, even if you know, even if you know, even now. you know, even if the know, even if

eishayo moyamageeuthipendenzanikaeishaya moya bo ishayo moya ngematerial ephend because abo lao somoya uyangena then izirelaksele nje d then uma ngilala bo ngilala vele ngale material and en amanye amandabasabe bokuthi uma like balala bangagqokanga khona izoshayo moya ibeheld ibrede like i-allow ukuthi ibrede ishayo umoya yazani yeah, number one like amaphenta ogqok ngiyazi ndifuna uuqoko amasilki nibe into ezifenci koda-ke igqeizonukakhe ma uqoko isilk that's wy meqoko imaterial yengenaumoya boma coton the coton iriter coton cause even noma usweth uwumuntu oswethayo plus thina o oh, chabi chab girls siyaswetha nno in, noma uswetha icoton e yakwazi uku the swet so thes

ngikhohliwe iprize yakhona but ngithenge eclis naye most of time mangilala before ngilala ngiphuza mabe amatispnau-t yabo njalo andthen thas wye uma ngivuke ekusen angiquki nginkumlomo mina bcause le nto i-control ama-bacteria la agrowayo emlomeni akwenza ukuthi umuke so abantu abanama-bulth bcause mina ngineshawa laires so angikwazi ukusokha abantu abasokhayo ke bangayifaka mabe ufake enyana uyithele enyana emanzini e-balth usoke mae for twenty minutes Bifo ouye bo, ouz woti izon gen an aparati, i rimu ven yan le smel en isho. Ta ikaz, rume man te, i smel si nomal, an les mas ouz woti lawa. Ay, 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 le smel, den, men yon bon dokte bo. Yeah, apple cider veni gay, hisiz agen peni eni. Nan apafon glouz weyit nan nan, nan yon ipouzel woti, nan anokon loman vwekse, nan woti pey chale, yon anjap weyit pey am. San san loman vwekse eni, man yon woti haymen. nokuyithikahakaha yaokancanenje fakeama-tispoon angu-to namanzi awom besitjeyao then hlezi ngiphuza amanzi still hydrated hlezi ngi guys stay hydrated amanzi asiza kuyo yonke indawo-ke yonke indawo uyake le nto yakho ukuthi now mina represent with water amanzi angithstel kamnandi phuza amanzi cause wow uzosimela njegele abayisho ifish yakhonangakazi ngizwe ki drinkwater bifamily ya ngokudrink amani uyabani-skin zinjani drink water akekho umuntu odlobo nke ubuzo uyabantu nezandla drink water empilweni drink water drink water ungasaba manzi drink water, drink water. Drink water. Drink water. Drink water. then kuukudla nezinto ezinama-probiotic yagia into ezinama-probioltic amaprobioltic ilawo a-eliminate emzimbeni ama-bacteria so ayenza ukuthi kuq lama-bacteria law akunukisayo yakhipheka so lake abo-current berry juice lazwaye amantombazane abaningi aphuza abo-current berry juice bathanda ukudla amayogati abawadli nje amayogati-ke wena ngoba uuthi wena uzodla uparis nobis no, no they eat it because they know the benelfit ama-benelfit akhona azokwenza ukuthi igqa inganuki inuk smul kuzimanganawo ukuthi hawuyiyo ngempela ingasanuki em -eh. ya yeah. eyami yeah, inuka kamnanjanyani ungafaki i-perfume ngoba nyaezi masenuka kakhulu uyfake i-perfume khona le emgodini izakulumazaizaulumaiknabaldule fa kuzobona wena so eyinto endiyenzayo kwe mina ezinamabenelfit kubana abojinja abanye abantu banokusebenzisa ijinja lmijinja hlezi nginayo vela for other things in life ijinja nayouphuzinje namanzi awom ziniga izinto ezabanza ukuthi igqe yakho inganuki shyem mnamntanabantu oabanye abantu so, banngibuza nukuthi mabashelva kunama ivele amapmlmaphimpul <laughs> ma la ma-in mina has mila mangisalva ngisaia nge-lotn yonke indawo ngisheva nge lotion because maushaiva ne lotion. aw amina angivele ama ingrown hairs but mangishaiva ngabo shaving shampoo li lezinto ama-shavein triamu nanani ngivela ama-indrone haz thole senginamaphimpulu sengivela amathumba sengivela so ngishava ngani neoinithi geloingishaa nge-direction lamashihmiahuakhul abheke phezuluthigyosgeehezubheahansieza-kethas some of the things azoyenza ukuthi imamos like ibe smotly ibe naye syabona uboy athifuauena atholaithi welcomehominhle ibeklini be-fresh nabanabamashisha arelasiwe <laughs> cause back in the days aengizameukurelasa ngifakeistandngelo but don't do those things don't be like me lean from you really ln lean from your lison like so uyikline uyishelive kahle ive nice inuke fresh kunuka fresh guyse ningafaki iy'nsipho ezinama-pelfume e nizazidamejenizibangela makhensele yaziniphuza ney'toni ngitsheliwe angazi omasesebenza nistone but masikusebenzenaadrinklt mar angazi ngesimele ukuthi istone siyaqeda yini isimele auwoweausniyazifaka izinto abante bafaka amavisi bafaka ama-hols bafaka gaz hols libabe emulomene likhalise iynyembezo ezidrini what about thereyakel nifaka nenam don't do those things guys don't do those things those things need like natural remdedes you know an natural remdades ezokwenza ukuthi natural ma uphuza into you ithe know, right ihlale really i-healthy ihlale really ifresh ihlal really nikakamnandi so you must do those things abanye bantu baphuza amaphiliso ama-pria biotic kanamnorefen yamaphilisso ngidla ukudla kunama-nutrient la ngizothola kuma-antibiotic lakaboyogati dak chocolad ama-fan of dak chocolad nayyenza ukuthi iama-bed like, bacterias asuke yabo but number one guys number one in life n ingayikohaleyobefore you know, geza gezael ke, noma ngathiwa ugezile kuseni geza for your on hilgenical geza futhi ngithi niibona iclof clof appointment preparation so gicele niyoyishek ugeze before noma ngathiwa ugezile kuseni mase kumele uya emntwini wakho ngo-six geza futhi then after cela ukuthi after cloflof ugeze ucela umntu do indishi ke or amanzinyana or iscaftin se-icecream leizingaa tleasuonaelaaela ama-jams azodrowa especially futhi nejazzlwamkhonyana iondomu yayizukuthi inuka amadrap amamax anuka amadrap maohamba unuka i-orange indlela yonke unuka idrap dondo that isalfet othaangehambme syazukuthi shola nabantu lamshem bahlala imikashweni abahlala kupiuphiaso sometimes banama-romate anoe but please make aplaneaeaa iadataea loasteghampopyiintogaznlik cause lento le inukiswa amabacteria mosotime so maungena etholele minahlezi ngiphetha i-hand snitizer ngayazihand synitizer before likeoonifika so before ngige ne-toyilet the ngiqale nge-hensanetiza kuqala cause ngizoyithinta mkugqoe mangivuma ngehle isiphende then ama-gems bengihambe ngithintathinta izinto im-pulblic nabantu aakwazi abantu ukuthi banjani and thena-always wipe isith kune-disinfectand laphayayo ma-toilet kuma-public toilet u-wipi ukuthi ngingathola ama-infections Bo, so ngenza lokho then mangithinta la gyaz ukuthi izandla zami azisenamagengor azisenamabalteria or in then ngiwashe izandla after so ube ne-handsanitize elona e, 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 ebagini yakho nama-baby wipes ukuze ulokhu urefreshine ase yona shem yazinukela ngokwayo so i-baby wipes nyana usule nyan. na uzofila fresh wibes Yeah, freshezinye izinto lezo like ube yi-lade nyana guys ube li-lad noth kuthi asikhwamenzaga uthole ikhadi ma-club cad amaningi akojet kaselv yonk an into awunane-hentanitize khani uyifunda manje mashobakufake i-hentnitize nespirit auayandothosethingsb do e-lady uberitriube relative empilwenitgma-baby wives amancane ukuthi uyazi ukuthi hei if youhaving a-long day uthi yana fr then uyazi if there's aproblem ayani if those things don't work le sizibalela andnezaabanye uh, abantu abakutshela zona aziseenzi masmeletafnadifferent asifani babe. maybe mm yesoomunye -hmm. sinika ifishi le abafana bayizwa manje sebafaka nami maybe yomunye izinukela ini ipinepol enye izinukela iwatwa azifani so dont compare based on other peoples expncs wena zame ezakho cheke nabanye abantu kuthi benza kanjani yo yleyiti yeah, leyitip yempilo ani think lk mnot galk straiht gona be straight forward forward gento engiyishore so i hope na, la matips engiyilethele wona mina ngisebenza layo nawo yakusebenza lasenzweli beniyifuna le le i think jolki guys straightforward apply those things zikusebenzele kahle then check other women ukuthi benza njani bo cause abanye bafaka ama-omo bafaka ama-in in in don't do those things nizoshona i'm telling you

Even a man's like water, warm water. He has a bend. Coco, I'm waiting for you to go to. Waiting to kitty. Into Mbazani, into Mbazani. I think into Mbazani. so a man's a bandai. So a man's a bandai. No seven's are Find ice cube. So I don't know. Let down below. What do you do to keep it fresh and smelling and healthy? rise above. Please drop it. I love you very much from management. Please subscribe. Lay requesting, please subscribe, please follow me on other social media platforms. I love you very much. Um, hey, your man. But it's not for today. I love you very much. Tomorrow, catch other videos. New one share. subscribe. Love you very much.